Mau sekali gigit sampai 100 gigit, bikin lagi. Hai, kemarin ada teman update story makan coklat truffle bikin ngiler. Makanya sekarang aku pesen coklat dengan ingredient lokal dan halal pastinya. Harga, tenang, gak bikin kantong kamu jebol. Aku pesan 2 varian, klasik dan biskof. Untuk teksturnya chewy dan lembut, pas sekali hap, meleleh, lumer di mulut. Yang klasik, manisnya pas, ada taburan dark coklat yang rasanya bikin balance. Sumpah ini enak parah, favorit aku. Gak salah jadi best seller di sini. Untuk yang biskof, ada potongan biskuit dan selai lotus di dalamnya. Crumble-nya dapet, manisnya pas, aku suka. Ada varian lain, tiramisu dan dubai coklat. Yang kabar baiknya, coklat punya lokasi titik pengiriman baru di tengah kota Bandung. Tumpelu 1-10 aku kasih rate 8,8. Untuk pemesanan kalian bisa pesan di beberapa aplikasi online. Ada promo 30% kalau kamu pesan di GoFood dari jam 2 sore sampai jam 5 sore.